sian saluhut naroha imana mangaramoti ati-ati rohanang pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhut na manginang hata ni debata di partangyangata di bagasa tikyon ima di partangyangan poparan Raja Banjar Nahor boru bere dohoti bebere na adong di kota Batamon ima nanienet sian surat ni Apostel Paulus tuhuria Galatia di biduga napaonopon di ayat napasiahon jalaima nalau segabe tema di partangyangata di bagasa tikyon hujahahom madihita songonom mahata ni debata ale unang marnalo jahita mabahen nadengkan ay namanggotil lo hita muse ditikkinay anggo so pargale hita nuay ale unang marnalo jahita mabahen nadengkan ay namanggotil lo hita muse ditikkinay anggo so pargale hita nuay. Di hati Indonesia di dok janganlah kita jemu-jemu berbuat baik karena apabila sudah datang waktunya kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Sekali lagi, janganlah kita jemu-jemu berbuat baik karena apabila sudah datang waktunya kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Ima yang kosahatna aliat orang sohupatol hashami amanginang jamita manang renungan di partangyangata di Manugo Niarion jumulo hupatadaho maju diriku nang pedeba sian tonga-tonga ni pungwat taon nungadong naman adahami aledang apala sude dope hupatadaho maju diriku au pandita Erwin Peniel Parningotan hutauruk inang pardijabu boru nenggolan di basa-basa tuhata madihami tolu dak danak siak ngabawa sipai tonga boru siap pudan bawa kebetulan dang berap dohot tita dison pardijabu inata suang sukan tengah kadak danaki ala natwari tongon hami marpesta apala sadari songona lujain dana sidak. Jadi sahak matong tabeni keluarga tuhita saluhut na manginang. Hamin waing mangula songon pendita HKBP di HKBP Resok Sekupang. Satahun dope hami baru disi sebelumnya hami di Tanjung Batu. Jadi ngatar 2 periode kami di Keprion. Jadi songon ini macok amanginang partai nada Asia kami manang dia hita boy pajupang abu hita masih saling menyapa tegur ala nunga takas hubatan dahok kami diri nami di son horas madihita saluhutna tema naman gasatikyon subtema ima meningkatkan persatuan dan kesatuan serta saling peduli sesama poparan Banjar Nahor menuju kemajuan bersama dung hulapati bagas di bagasan perenungaku para dehot jamitahon. Ale borhat sian hatani debata neng adong piga hal neng takas atusat ta amangina. Na parjolo di pasahat Apostel Paulus do surati tu Galatia ala memang adong namasa di sini. Tantangan sian eksternal godang na mempengaruhi hasadaon di tonga-tonga ni pungwani di tonga-tonga ni huriai molo di bahasa sehari-hari na adong penyesat na laho manegai hasadaon muse adong tantangan siap bagas ni huriai ternyata adong blok-blok namasa di huriai di Huria Galatia na menganggap kelompok nasada udengkan sian kelompok nasi. Na pinatupan di kelompok nasada udengkan sian kelompok nasi. Di tematai naking unang marnalo jahita mabain nadengkan. Ala ternyata nadengkan
na ni Apostel Paulus adalah na denggan na ikut taulahon tanpa melihat blok. Karena blok itu seharusnya tidak ada. Jadi boidu HP dilapati ya manginang, perbuatan baik itu bisa dikondisikan di dalam situasi dan kelompok tertentu. Perbuatan baik, walaupun katanya baik, tapi ternyata bisa dikondisikan dalam situasi dan kelompok tertentu. Naburju du padita hutauruki. Inna akadonganna na jonok tuibana. Itu teh. Alai na di luar kelompok ni bana sohya hubereng naburju na denggan na binahendai. Imanaking na nidok na perbuatan baik itu bisa terkondisikan di dalam kelompok-kelompok tertentu. Idom bahen perbuatan baik nasi songoni adong limit na. Buido gabe soi bana berbuat baik molodang jupang bena denggan di para saurana. Dihita be ra molodok jok do tabege hatau. Alena burju do sude peparan ni Raja Banjar Nahorokan. Buru na burju do. Sekolah sawotit do. Hula-hula na burju do, bona. Sabula di rong bona noai. Saulak nari jo husukun burju do boru ni Banjar Nahor. Ala ningali ni arion do rate etong gabe songona male-male hubere kon. Oke, burju do kan? Burju do hula-hula tau kan? Boru jo tong mangalusiat tong. Molo bona do madok burju diri nadang tikosi. Jadi bolo husukku mojo naking tuhamu amanami inanami bona burju do borumuna Pak itu tonggo takas mau husukku mojo hamu boru burju do hula-hula monon oke alai binereng mojo do pambahenan dia kaburu nade iba naking perbuatan baik yang terkondisikan ahamai ya do dibagi hamu mati-mati na burju amang ina hiado dihilalah kamu au masih mati-mati na burjui. Hiado holanau. Gabe tadok masih diri tasadiri imani mati-mati na mati do na burjui. Mati wah jauh mangulu do berak. So do hita. Sudi do hita mengalami Sudi do hita madoki. Adong do siap buru na sian nasarohana mangula. Di tonga-tonga di punguan sian nasa rohana do ibadah mangula alema rodongan na buru nasing imani pagudaku pencitraan na inda musedo sian dongan na buru do ujung na ala ni paburu cuhu gabe mandeli ibana gabe dido ibana ma omat mati-mati na burju nang petong diulahon ale ngamar dongan ungut ngamar dongan utungu be diulahon ibana iman naking burju atau baik perbuatan baik yang terkondisikan. Ra di hamu bona pe he adora istilahi. Holanau, saya holanau. Endah. Lupa do hita manginang bahwa perbuatan baik yang kita lakukan sebenarnya bukan lahir dari keinginan kita sendiri. Tetapi perbuatan baik yang benar adalah buah daripada penguasaan Roh Kudus. Idu HP. Molo taulahon nadegan unang ma sian keinginan. Asa unang adong kepentingan. Ale parbue mai. Parbue nanigohan nito dihita. Maka Rasul Paulus menegaskan jangan jemu-jemu berbuat baik. Bahkan di dok unlimited dui, tidak ada batasnya. Allah molo tabatasi yang non, kalau kita batasi, kita tidak akan pernah bisa menuai. Paulus bukan menjanjikan bahwa kita harus menuai dari apa yang kita tabur segera, instan, tidak. Tetapi ada masa dan proses. Gimana perjualan yang manginangate? Jadi molotung dihitapi
ikon takasdo tabatuduhon ala nunga dilehon tuhatta marhite aka oputta si jolo-jolo tubuh hamorau di sada-sada punguan hamorau nayaha oddo hamorau natung macerga jala ikot tatio ahamai soba marhula-hula hamorau di jala mengacu tusido umbahen punguhi tanwaeng di sona mangina jala omah hamorauta alai tajaga do hamorautai hidot to tajaga do hamorautai taulah do ulauta songon bona namar dongat tubuh dengan peduli do hita taulah do ulauta songon boru peduli do hita tapatuduhon do sahalani hula-hulai dia do pandiaka buruta peduli do hita o manaking hamoraon na ikot taulahon jala ganup sian horongi di ulahom masian pangajarion di tod di parbadia sipata songoni do hearo hubereng marungutukuk makaburuon ala paguguguguhu suara niaka hula-hulana gogo manongkahi do akka hula-hulaonin na gogo manuru do akka hula-hulai natong kan masa do di Banjarnahor nih hah daw utaw do habe hupajono tu sibah asatakas mabigelus muna masa do songni gogo-gogo suara di hula-hula munaon daw ngamang inda do dia do natikos ngasokon hala India hita molo daong inda kan iya inda tong molo hala India kan daong ngate ikot tamu mamanginang gogo pe suara niya kahula-hulata tuhamu akaburu nami mate ala songoni do nasida diperlakuhon akahula-hulana tiki buru nasida itu teh bah hido bereng mane oh daong bah hido tu sete ale pada umumnya songoni do ala nong parjolo di jalon nasida hobas nasida nang pegogo suara ni hula-hula natu nasida tor dihalaputi do dengan harapan ketika saya menjadi hula-hula boru saya juga bisa seperti itu idom bahen tabodo dihita di halak batak sude do hula-hula di tikina sude do boru di tikina sude do dongat tubuh di partikian ale mohado hita mamake partikian ni sian ias ni rohat asa jumpa songonani do subtemaon amang ginang molo dibaen subtema tutu adong do pakirimo dohok tangiang di bagasanna itu teh pakirimo na oma meningkatkan persatuan dan kesatuan songon motomuna Banjarnahor bah motomuna pengen di moto hamu nggak selesai hita Banjarnahor aido urip puluh pahamu asau madok narohaku itu kan parjolo dipuka marhite-hite hasadam Banjarnahor marsada di sada tahi marsada di sada tangiang marsada di sada ulau dang jupangi amanginang molodang borhat sian rohanayas aladang bui terpisah-pisah wala hula-hula dongat tubuh dohot ayo do terus mardalan rapak gabi wikot adong sadap istilah nama dok kalau mau cepat sampai kita bisa berlari tapi kalau mau tetap di dalam satu kelompok maka kita harus bersama-sama berjalan kita penang di pungat kosongonido
moloneng rap sahat jala denggan parsahana ikorak dohita mardala iba marsada naki nabui huatu sihan. Ayo amanginang, pertama tetapkan itu, saya mau melakukan yang baik di punguanku karena saya mau bersama-sama di punguan ini. Hanya itu saja dulu. Borak siani mahita. Asabui Jepang, Banjarnahor, apa dua hon? Maju. Molodung pungu, nengek-nengek mak. Maju mak. Maju bukan hanya dalam artian memiliki semuanya, bukan. Maju adalah kita bisa bersama-sama berjalan ke arah yang lebih baik. Itu maju. Jadi siap diperbaharui, siap saling mengisi, siap saling dicerahkan. Imalapatan ni maju. Jaladak katinggala tu akan asing. Itu kan? Iko maju do hita, jaladang adong mundur. Asabui Jepang jaya. Jaya aha. Mamora do. Jaya aha do. Apa kena? Yang saya pahami melalui moto kita, jaya itu adalah hidup damai sejahtera di dalam persekutuan. Itu yang jaya sebenarnya. Natabuan dabah molosok nau masuk ate. Nang pe sadado hita di pos-pos. Ali moloh bereng denggan ulota sedarion. Dagi bodo gabe barita honok ku itu ise. Tupung waku hutauruk. Pidu dah. Natabuan do habe dabah pertangyangan Banjarnahor. Natabuan. Bah, na buruju-bujuan boru Banjarnahor. Hubas sude. Gari ada gabi kurang pakobasioni. Ala hubasna. Dagi adi hubasi dokan adi hubasi muse. Ala di kurang di pakobasioni. Iba burju di boru Banjarnahor. Bah, na buruju-bujuan hula-hula ni manang bona ni marga Banjarnahor ibah itu. Buas dona sida indah musetong kan. Buas dona sida. Dang tanggung dah bah molo dirok pasu-pasu senak ke hula-hula indah kan. Bah baga amat. Iba na jaya naking. Jadi aliunak pitor palau hamu awan non dung saya pertangiang kan. Dang nagabi mata-mata urbani. Ale molo gaor dono kamu memang dang apalah hupa buat tuna asing hupasi nama. Ikosongo di nama. Dagi waduh amang pertangyangan Banjarnahori. Na di Batam Senteri. Tatangnya kom mak berarti nggak dipoto halak deh. Atong na dia mana pilih tota jaya do. Jaya manang toy mak. Na dia do apa kita? Sialani berbuat baiklah, jangan jemu-jemu. Kita harus berangkat dari situ, jangan jemu-jemu berbuat baik. Dang pola gabe mabiar hita patu pahon nadengkan paburuju-buruju adok do nabi dua ni lok mak salpu ma akan amat dok songoni akan cemburu do yete aka fans itu toh las doro hatta molo godang fans tah amangina. Jadi abaikan saja yang begitu-begitu, tapi jangan sampai mengendurkan kita. Rasul Paulus menegaskan satu hal yang sangat indah. Aina manggotil do hita muse ditikkinai anggo sopargale hitanwai. Ale udang jodi atusi manggotil songon na adong di bagasa pikiratai. Burju autu punguan asa tikkina baru laon burju punguan itu ulauku. Adong do damar pikir songoni mangulahon na burju di punguan asa burju punguan di ulauan di mana? Mau adong bertobat mate. Justru akan sering jumpa kekecewaan. Ngalu jauh salelengon di punguanon, pas di ulauku lakso adong naro. Hapedang di boto nama ulawonon udan haba-haba di hutani halakan.
alani ido mbahenda nasoro lagi besok panitia pelaksana sonari rasongoni ma pikiran na usura mazo ngaluja pinara de 500 bangku HP naro holan adong 300 itu adong dorate HP ni harapon 500 contoh na sokoni HP udah hebe-hebe di sana ngadi simpang ke primol ngamalai besude saha tahu tu sih gali-galian nau mula-mula kau sogoma rohani akan aku sapunguan bodoh hitam surah-surah sokoni. Maka apa yang kita lakukan jangan pernah dibatasi oleh keinginan yang seperti itu. Dan sada dua manginang jupaku halak na burju marpunguan alai tujuan natusi apalagi makan atau putopuro tupunguan lagi adong na topuro tupunguan ala 2 bulan lain yang marpesta topuro tupunguan apalagi mana sokoni urang mah diharap po nih tumago maburjuho sian ias ni roham manang bohape pasu-pasuon ni debatado ho sian akana ni ulami dang ikos sian tiki di ulami sokona ni igil ni rohami godang nai pasu-pasu pinasaha ni debata sian akana denggan nani ulami idom bahen unang marnaluja jangan dibatasi karena kamu akan menuai pada waktunya jika kamu tidak menjadi lemah. Jika kamu tidak menjadi lemah. Odo sada peneguhan di hitam manginang namar punguan. Saya coba cari lebih mendalam sebenarnya dalam kitab ini Paulus melihat memang dalam persekutuan sering muncul kejenuhan karena banyak hal. Kejenuhan karena punguatta sosongoni hola sosongoni, kejenuhan alani jota marsoal lagi, kejenuhan ala memang kurang peduli. Ala yakin au kejenuhan ini bui terobati molosian ias nirohata tapatu pakana dengka. Karena itu akan lebih natural. Hal yang natural itu akan jauh lebih baik dan dia akan diperbaharui. Marhite-hite pertanyaan tadi bagasa tikyo namanginang tutuma gabe tangiangon lam sadama hita di hasadaota natar lumobi tapatudu homma todi parbadian apa ngacari hita mangulahon na denggani di bagasan nguluta gabe tubuh manaking nanidokna saling peduli di dalam sesama anggota asabui jupang songon na pinangido ni hita saluhutna boy jaya hita boy maju hita gabe tiruan tuhumalia ikon gabe tiruan do punguan Banjarnahor boru bere ibebere na adong di kota Batamon tupunguan na asing imanaking molo taulaho denggan pajauan mototai Banjarnahor marsada Banjarnahor maju Banjarnahor jaya di pasu-pasu Tuhan tamahita amanginang mangulahon hatana jalamar parbue mahita di tonga-tongani parsaurata amin martangi yang mahita mau lihat mahu pasat rohanami tu adopan muali Tuhan de bata didenggan di basam takasu pakai lalahok kami mangaramoti madongani hami di pardalanan dingulu nami nang diari sadari onali Tuhan las rohanami di luas rohami marpungu di ingananon laho marsadani roha marsaurap dohoto marhite-hite partangyangan nami ima di partangyangan peparan Raja Banjarnahor nadong di kota Batamon maka mulatehon pangaramotiomu maka mulatehon parsaoran naung pinasahatmu dihami di keluarga besar Banjarnahor na adong di Batamon asa unang marnalo jahami mangulahon akan adenggan di bagasan ngulu nami dada nani ojar ni kepentingan
Alaina niojar ni parsuruon ni todimi, asa tutuma ulau nadenggani marparbue di bagasan ngulunami. Upangido kami tuadopanmu alai Tuhan debata. Nangpe di luas sonaking ro udan mamorno hitano. Alai mangido mangelek maho. Saya patiur ma cuaca di bagasa sadarion. Saunang gabe pangabat dia kadongan nami dope alai Tuhan debata. Naneng ro manopot parsauran nami di bagasa tikyon. Asalam sikop kami makalason pasu-pasumi di parsauran nami di punguan Banjar Nahoron. Mauliate ma'ali Tuhan debata di halujahon ni panitia pelaksana sektor Tiban Sekupang naung makalujahon jala mangarade inganan parpunguan lasni rohanami di bagasatikyon. Homa nama masu-masu nasida di ganup ulau nasida si ganup hari asat tutu manasida dalam manad dari asi dohot tolong neroham. Aka halujahon nasida pe Tuhan buai mamar parbue marhite-hite ragam ni pasu-pasu si pasahatom butu nasida. Suang-suang nak ngali Tuhan debata di pengurus na manguluhon kami di punguanon di punguan Banjar Nahoron. Homa toktong na mangalehon bisuk tu nasida laho manguluho kami di tonga-tonga ni punguan nami. Manguluho kami mardalan tudalan lomoni roham patupahon nadenggan gabiti ruam ma tuhu maliang. Suang-suang nang hami ruasna luas memahami ali Tuhan debata di bagasan sadani roha laho mangihuton aka naung pinasahat ni aka pengurus tuhami mau liate mali Tuhan debata luas memahami marlas ni roha di bagasan tikyon unang adong gabi na humurang tong las ni rohai mana hutiop kami hu pada uhami ma akan humurangi di bagasan ngulunami di bagasan Kristus Yesus martangia kami Tuhan. Amin.